Kunali profesa wina ku America yemwe ankafuna kupeza yankho la funso lomwe lakanika kuyankhidwa ndi madola ambiri dziko lino lapansi. Funso linali loti, kodi nchifukwa chani dziko lomwe lino anthu ena amaoneka amwayizedi pomwe ena amaoneka atsoka mpaka kalekale? Pofuna kupeza yankholi, anayitana anthu osiyanasiyana ochokera dziko lina lililonse kuphatikiza kwathu kuno ku Malawi, komwe okayimirirako ndinali ineyo pano. Kunali anthu oposera 400 kuti tikaphunzire chimene chichi. Kunali achichepere, nkhalamba, madokotala, mainjiniya, aphunzisi, andale, ma content creator osaphunzira, am'mabanja okuda ndi otipitira omwe. Profesa poyamba anafunsa funso la simple, ndi ndani mwa inu yemwe amadzitcha wamwayi? Nanga ndi ndani yemwe amaziona kuti nthawi zonse ndi watsoka? Ndipo anagawa anthuwa m'magulu awiri, gulu la anthu omwe ankadziona kuti ndi atsoka mbali ina, pomwe anthu omwe ankazimva amwayi mbali inanso. Kenako aprofesa anapereka kwa wina aliyense newspaper nati, mayeso athu ndi ophweka zedi, muwerenge zithunzi zomwe zili mu newspaper imeneyi kuti zilipo zingati. Nthawi yayamba panopa, changu aliyense pikitipikiti kuyamba kuwerenga zithunzi zinali mu newspaper ija. Koma kungothaka nthawi pang'ono, china chake chodabwisa chinachitika. Anthu omwe ankazimva kuti ndi amwayi aja anamaliza kwa 5 seconds yokha, ndipo anthu aja omwe ankazimva kuti si amwayi aja anamaliza kwa 5 minutes. Ndipo profesa anamwatulira nati, anthu amene wawa akusiyana ndi difference yaitali chotene bwanji, ena 5 seconds yomweyi pomwe ena mpaka 5 minutes. Ndipo aprofesa anaululano chinsisi chake. Iye anati, pa peji yachiwiri ya newspaper imeneyi panali mawu akulu kwambiri omwe analembedwa kuti stop, muli zithunzi ndendende 43 mu newspaper imeneyi. Ansala imeneyi inali ili chikhalire pamaso pa wina aliyense. Anthu aja amwayi anaona uthenga umenewu, ndipo changu anasiya pompo osamalizanso kuwerenga. Pomwe aja atsokawa mitukukula tukuta kuno mauwa sana waone, anali bize focus kuwerenga zithunzi basi. Ndikuulumpha mwayi wa mawu olembedwawa. M'mitu mwawo munali loko oti awawa ndi mayeso, ndipo mayeso samakhala ophweka, tipange changu timalize. Ndipo anali akukusakasaka kuvutako pena pali ponse. Aprofesa kenako analankhula chilungamo chofunikira zedi kwa tonsefe nati, mwayi si nthawi zonse kuti ndikukhala ndi chansayi. Mwayi uli mmene aliyense akulionera dzikoli malinga ndi kona yomwe wina aliyense ali. Anthu omwe nthawi zambiri amakhulupirira zoti zinthu zabwino zikhoza kuwachitikira, zimawachitikiradi kamba kuti amakhala tcheru ndi chiyembekezo chabwino. Mkati modikirira amakhala tcheru, kungokaona kena kake kuti katha kukhala kamwayi amakayesa poona ngati mwayi akuyembekezerawo ndi umenewo. Tsono munthu yemwe amakhulupirira zoti ndi watsoka, china chilichonse amachiona ngati chibweresa matsoka olo chili chamwayi amachithawa. Amakhala bize kuyembekezera mavuto nthawi ina iliyonse, ndipo ukayembekezera mavuto umakhaladi m'mavuto ukayembekezerawo. Ukazolowera mavuto olo kuyamba business kumene umati amwene ningoyesa basi, koma ndi nyika, ndipo umanyikadi kumapeto kwake. Ulipo nzanga iwe ukuonera siwe mfiti, koma kamba kuti umakhulupirira ufiti kwambiri ndiye china chilichonse chingakuchitikire umangoti ndi ufiti. Kupunthwa kumene mpaka utchula munthu wina wake kuti akukukambakamba iweyo. Kungokhosomola mawika awiri ngati mmene ndikukhosomolera inemu, koma ndiye kudusa mwazi sing'anga kuombeza uku ndi uku. Udziwe chifukwa chani kukhosomola kwa mawiki onsewa nthawi zonse kukhalira kuyembekezera mavuto. Usiku pasatele mbalame padenga, kukuwa atu simunditha agalu inu, mukamfune wina onse weresa ndakudziwani. Ndipo zoti mbalame zina za nomo zimauluka usiku, inu zimene zozo kukana kamba kokhulupirira kwambiri ufitiwo, ndipo umangodusadi momwemo. Kudwala mutu kuchekera mphini thupi lonse, kubinya mwendo mphini, kuti mufunsiridwe enanu mupeze mabanja mwachekera mphini, kuzimva kupanda mwayi osaziwa zoti mwayi muli nawo, koma maloko mwaloka mu ubongo wanuwo ndi omwe akukanikisa mwayiwo. Chipambano nthawi zonse sikuti chili mu hard working, koma maganizidwe komanso mwayi. Chifukwa chake ena palero angozungulira pa mpando ozungulira kumangopita uku, ndalama zokha nkumangolowa, pomwe wina wake wazuka 3 am kukumba maenje mmanjamu kutemeka akateno apeze 2 pini tsiku lonse. Mwayi sikulimbikira kwake kumene koko, koma kulimbikira kokhala ndi khama popanga zinthu. Khalani munthu opezeka pamalo pomwe mwina mwayi
ingakugwereni osati tsiku lonse pabawo kumangocheza azibambo kumachita kuseka ngati azimayi. Mwayi ubwera kwa munthu yemwe wagonesa nzeru zake pa foni tsiku lonse kumangoseka ndi makilipi m'malo moganiza njira zobweresera kanga chepe. Ndine Dini Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.